petang dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam anak baik lagi cerdik. Salam sama maju jaya, salam sepakat Sabah hebat. Salam Day to Change dari PPD Kota Kinabalu. Salam CDL Cikgu Mita Tabang kepada semua guru dan para pendidik yang bersama kami pada ketika ini. Saya, Ezlin Laduni, dari SK Tim Buaranau, akan menjadi moderator Anda pada hari ini. Sesi rasmi akan bermula tepat pada jam 3 petang. Untuk mengisi ruang menunggu ini secara lebih bermakna, kita ada sesi perkongsian pendek mingguan daripada seorang individu yang cukup terkenal sebagai seorang individu bermotivator dalam dunia pendidikan. Ramai pemimpin pendidikan di negara kita adalah hasil didikan beliau karena beliau merupakan mantan pengarah IAB yang bersara pada Oktober 2019 dan mantan fellow penyelidikan kanan School of Education University of Nottingham. Sekarang beliau bergiat aktif sebagai salah seorang daripada ahli Majlis Penasihat Pendidikan Kebangsaan MPPK. Tanpa membuang masa, dipersilakan Datuk Dr. Mahendra Singh untuk sesi snippets reflect on yang bertajuk Accidental Manager. Dipersilakan, Datuk. Terima kasih kerana meluangkan masa untuk pembentangan petang ini dan kepada semua yang dapat bersama untuk sesi pada petang ini. Saya mulakan dengan tajuk hari Jumaat kita pada hari ini iaitu Accidental Manager. Selalunya kita terdengar bahawa dalam sebuah organisasi kita dilantik untuk menjadi anggota atau pihak pengurusan dalam sesebuah organisasi. Saya kata secara umum, tapi rujukan untuk kita yang ada dalam bidang pendidikan ialah khususnya pelantikan sebagai ahli pengurusan atau pasukan pengurusan sesebuah organisasi maupun di peringkat sekolah, PPD, JPN dan KPM umpamanya. So, accidental manager ni saya akan sebut macam mana boleh wujudnya istilah accidental manager. Can I have the next slide please? Ada kata-kata hikmah daripada Janet Cropper ni. Leadership isn't a title. It's a multifaceted skill set with a profound impact on individuals, teams and organizations. Bukan kerana saya jadi pengetua penolong kanan GKMP, pegawai PPD, ketua PPD, pengarah JPN, timbalan atau apa juga ketua penolong pengarah. It's not the title. Tapi apakah skill set yang ada pada kita yang membawa kesan kepada orang di bawah kita, yang bertugas bersama kita, pada pasukan-pasukan di bawah kita, pada organisasi secara keseluruhan. Itulah maksudnya. So, ia lebih daripada itu bila kita duduk di satu tempat dan menjawat sesuatu jawatan itu. Khususnya termasuk jawatan yang merupakan hakiki. Kerana kita ada juga kita diberi tugas-tugas kepimpinan tanpa satu jawatan pun. Right? Itu bukan jawatan hakiki di sekolah, tetapi kita menjadi pemimpin. Right? Tapi untuk menjadi pemimpin atau pengurus umpamanya satu-satu event di sekolah atau umpamanya setiausaha sukan, walaupun bukan tugas hakiki, tapi untuk menjadi setiausaha sukan pun kita perlukan skill set yang sesuai. Yang perlu ada pada kita untuk mengetuai rakan-rakan yang lain dari segi sukan di sekolah kita. Next slide please. So, dalam satu kajian baru yang dikeluarkan bulan ini juga oleh The Chartered Management Institute di UK dan mereka menyatakan 82% pihak pengurusan tidak mendapat latihan yang terurus atau yang formal. Walaupun mereka dah duduk di kerusi kepimpinan tapi tak ada
latihan yang skill set yang saya sebut tadi. Mungkin ada sedikit di situ kursus-kursus pendek, tetapi untuk menjawat satu jawatan yang khusus, apa yang diperlukan, skill set yang diperlukan, 82% menyatakan mereka tidak ada latihan formal itu. Dan daripada kajian itu, mereka dapati seorang daripada 3 pekerja suka nak jauhkan diri daripada budaya kerja yang toksik, yang negatif. Ya, termasuk mereka mempunyai satu perhubungan yang tidak selesa dengan pihak pengurusan dan pelbagai perkara yang lain yang tidak membawa keselesaan atau keseronokan di tempat kerja. Kadang-kadang di setengah tempat, orang walaupun gaji dia kurang, tapi dia sanggup bekerja kerana happiness index. Dia seronok kerja di situ. Kita cikgu, kita nak ke sekolah, kita nak seronok kerja. Kadang-kadang kalau walaupun tugas tu banyak, tapi kita seronok kerana faktor-faktor lain yang mempengaruhi DNA kita untuk terus nak seronok dan kekal di situ. Mereka ada lagi satu dapatan daripada kajian ni, yang nombor 3 ni. Mereka yang dapati macam pengurus mereka tu tidak efektif. Mereka berhasrat untuk nak tinggalkan jawatan atau tinggalkan organisasi itu dalam masa yang terdekat. Sebaliknya, pengurus yang telah terlatih dapat menangani isu dengan lebih baik berbanding dengan mereka yang tidak terlatih. So, kita kena dapat latihan yang terbaiknya. Right? Yang terbaik untuk di mana kita diletak sebagai pihak pengurusan. Kita kena tahu, saya suka apa yang disebut oleh Jack Welch. When you were made a leader, you weren't given a crown. You were given the responsibility to bring out the best in others. Ini bukan mudah. Kalau kita memahami kata-kata hikmah ni. When you were made a leader, you weren't given a crown, but you were given the responsibility to get the best out of others. Dan satu lagi saya pernah terbaca, mereka katakan bahawa people do not leave organizations. People or workers or employees do not leave organization. They leave leaders. Kadang-kadang mereka suka, rakan-rakan di sekolah tu semua suka. Tapi mereka tinggalkan organisasi kerana pengurusan. So kita sebagai pihak pengurusan, kita selalu kena faham nadi pekerja kita, staff kita. What is the pulse? Kita kena faham apakah nadi itu. Apa sensasi di bawah sana. Kita tak boleh. Kerana kita nak kekalkan staff kita, kita nak kekalkan indeks keseronokan kerja itu. Pada masa yang sama, kita dapat mencapai apakah hasrat atau matlamat organisasi termasuk objektif yang nak dicapai. So, ini adalah zaman yang berbeza. Kita ada zaman, saya pernah sebut beberapa kali, the Industrial Revolution. Lepas tu ada revolusi informasi. Sekarang ini kita ada revolusi emosi. Saya ulang. Kita datang daripada revolusi industri, kita berganjak ke revolusi informasi. Sekarang kita berada di revolusi emosi. Maka kalau kita pemimpin, kita kena jaga homeostasis emosi dalam kalangan staf kita. Bukan perkara yang senang, tetapi itu adalah satu panggilan yang kita harus memenuhi. Kalau kita nak move forward, kita deal dengan generasi-generasi yang berbeza dalam satu organisasi. Kita ada millennium, kita ada Z generation, kita ada baby boomers. Saya adalah daripada kalangan baby boomers. Dan setiap satu generasi, ini kita mempunyai DNA yang berbeza. Tapi bila kita gabungkan DNA generasi-generasi yang berbeza ini, seorang pemimpin yang dapat membina kejelikan di antara generasi yang berbeza ini,
kita akan dapat satu organisasi yang berjaya, satu organisasi yang selesa. Tetapi kejelikan ini adalah kecekapan seseorang pemimpin untuk membina jambatan-jambatan di antara generasi ini, bukan menjadikan ruang yang perbezaan itu lebih besar. Kita nak merapatkan, dan mereka yang dapat merapatkan intergenerational gap itu akan mendapat satu organisasi yang berjaya. Dan ia boleh dibuat dan pernah dibuat oleh banyak organisasi. Di sekolah perkara yang sama berlaku. Guru novis yang baru masuk, lepas tu kita ada guru yang dalam mid career, dalam 40-an, hujung 30-an umur mereka, dan kita ada yang umur 50 ke atas. So, kita nak bina satu kejelikan di antara generasi-generasi. Next slide, please. So, who is the accidental manager? Dia hebat dari segi subject matter. Dia guru bahasa yang hebat umpamanya. Saya guna contoh saja. Tetapi dia diberi kepimpinan tu GKMP itu secara by chance. By chance. Jadi, dia tahu bahawa dia ada technical skills, tapi dia tidak terlatih untuk duduk di kerusi GKMP atau PK kadang-kala. Bukan salah dia. Ini kita tidak menuding jari kepada siapa. Kita hanya cuba mengupas apakah cabaran bila kita jadi pemimpin. Kita diberi peluang untuk jadi, tapi kita tidak mendapat latihan yang sepenuhnya. Mungkin dapat latihan sedikit. Dan ada juga yang rasa, oh saya tak perlu pun latihan ini. I don't need leadership training. Kerana tak ada siapa akan teliti pun. Tak ada siapa akan tahu pun saya ada ciri-ciri kepimpinan atau trait kepimpinan atau saya ada kemahiran mengurus. Mungkin orang tak tahu. Tapi sebenarnya guru-guru semua sangat arif. Mereka dapat tahu siapa yang boleh memimpin mereka dan siapa yang tidak dapat mengurus operasi sesebuah unit yang kecil itu. So, bukan salah mereka, kadang-kadang mereka tidak ada critical leadership skill tu yang amat perlu. Mereka tidak mempunyai tingkah laku yang diperlukan untuk memimpin, untuk menggerakkan dan untuk memberi inspirasi kepada pasukan-pasukan kecil yang ada dalam sekolah, di PPD atau dan sebagainya. So, bila kita tak ada, lama-lama orang yang menunggu, yang ada di bawah ni, dia hilang sedikit semangat kerja ni. So, kalau semangat kerja seorang pemimpin tu berkobar-kobar, maka orang di bawahnya pun semangat mereka pun memang akan you are like a catalyst. Anda menjadi pemangkin. Maka semangat mereka akan termangkin. Bukan senang, tetapi kita kena buat. So, ahli-ahli dalam organisasi kita mungkin hilang ala tuju, motivasi, sokongan dan moral, semangat kerja itu dan produktiviti. So kalau kita nak dapatkan semua ni, kita kena cari latihan yang boleh membina kemahiran yang diperlukan. Apakah yang diperlukan? Can we look at the next slide, please? Kita memerlukan kemahiran, kita memerlukan nilai dan tingkah laku yang terpuji untuk menjadi pengurus dan pemimpin ini. So, kenapa? Kalau kita mempunyai skill set ini, maka kita boleh menjadi visionary leader, kita boleh menjadi teladan yang baik. Nombor 3, kita membina satu keyakinan di antara jaringan kerja. Kita boleh memberi empowerment, professional empowerment kepada staf kita. Kita boleh bersama-sama memimpin dalam penyelesaian masalah dan memastikan bahawa productivity tadi saya sebut, team performance itu optimum. So, 6 perkara ni boleh berlaku kalau kita ada skill set, value dan value. Tapi kalau kita tidak ada, mungkin ada di antara ini tidak akan berlaku. Semalam saya bersama dengan campus director yang baru di Matrix International School dekat Sendayan,
Seremban ya. Dan dia tanya saya satu soalan. Ini perbualan biasa aja. Saya pergi sana untuk jumpa saya punya mantan bos saya dekat IAB dulu, Mr. Low. Dan dalam sembang dia kata you must come and talk to. Dia ni berasal daripada negeri Taiwan. Dia punya campus director di Matrix International School. Di antara soalan dia tanya saya ialah soalan tentang, dia kata, do all your principals have visionary leadership? Itu soalan dia pada saya. Kerana lepas tu dia menghuraikan kenapa itu soalan dia. Dia kata pemimpin ni, nombor satu ni sangat penting. You must set the vision for your organisation. Kalau kita tak tahu hala tuju, kita tak tahu nak bawa ke mana, maka kita akan buat apa yang dalam pengurusan kita panggil BAU, business as usual. The must do aja. Alah cari makan. Buat yang patutnya. Nak dapatkan hala tuju dan lihat light at the end of the tunnel, kita tak nampak. So having visionary leadership ini sangat penting bagi kepimpinan dalam mana-mana organisasi, khususnya termasuk untuk sekolah. Kita ada 100 orang guru, 150 orang guru di bawah kita. So kita bagaimana kita nak menetapkan satu hala tuju yang menjadi matlamat bersama dalam semua dalam organisasi itu. Bukan mudah, tetapi itulah panggilan kita sebagai pemimpin. That is the calling, ya. Rather than becoming, even though you do become an accidental manager, tajuk kita hari ini, tapi kita boleh meletak betul tugas itu kalau kita mencarilah ilmu dan kemahiran yang diperlukan supaya kita tidak kekal sebagai accidental manager. Tapi kita boleh jadi that leading manager, you know, yang boleh memimpin aspek pengurusan dalam organisasi, aspek pentadbiran dalam organisasi. Kita boleh navigate sebagai kapten kapal ini. Next slide, please. So, apakah key step yang kita boleh buat? Kalau kita nak capai daripada accidental, nak pergi kepada yang mempunyai kemahiran-kemahiran yang diperlukan. Satu, continuous learning. Apa yang kita buat dalam CDL ini? Continuous learning. Ya. Yang kedua, kita hadiri modular program. Program-program kecil. Tak semestinya program yang besar. Yang ketiga, kita melahirkan satu budaya kerja yang ada feedback. Kadang-kadang kita boleh bagi kertas kosong aja, tak payah tulis nama. Tulis tentang apa kelebihan atau kekurangan organisasi kita. Kita harus ambil tindakan sebegitu. Walaupun mungkin ada yang negatif, tapi it doesn't matter. Kita kena terbuka, ya tak? Bukan mudah, saya tahu. Saya pernah dia berada di peringkat kepimpinan itu. Tapi kita kena buat. Dan kita tak boleh lari daripada change management. Kerana dunia sentiasa berubah. Apatah lagi selepas pandemik. Dan kita nak satu budaya di mana people are able to speak up. Speak up bukan untuk mencaci, tetapi untuk memberi constructive feedback. Leader ni dia coach, ya. Kalau dia nampak je, staff dia tu nampak macam sesat, tak dapat nak deliver, dia perlu jadi coach kepada staff itu. Okay, where are you stuck? Kenapa tugas yang diberi itu you tak dapat nak bawa lagi? So duduk bersama. You really sit down and help them. Itulah cara dia. You become that coach, right? It is the success of leadership is measured by the growth of the subordinate. Kehebatan seorang pemimpin bukan kerana dia hebat. Kehebatan anak buah dia. Selalunya bila anak buah hebat, orang tahu bahawa pemimpin di atas itu hebat. Right? Pemimpin yang berada di belakang itu hebat. Dan saya nak kongsi dalam buku Nelson Mandela, The Long Walk to Freedom, ya. Beliau menyatakan dalam satu gerombolan kambing biri-biri sedang keluar untuk nak makan, ya, to graze. Dia nampak ada satu kambing di depan itu. Nampak semua kambing biri-biri yang lain sedang ikut yang depan tu. Tapi dalam analogi dalam buku Nelson Mandela, The Long Walk to Freedom, dia kata sebenarnya
bukan yang ada di depan tu. Kadang-kadang pemimpin itu adalah yang di belakang, gembala dia, yang sedang membawa kambing biri-biri itu ke satu arah yang beliau rasa akan mencapai matlamat. So, organisasi pun begitu. Sebagai pemimpin, kita tak perlu ada depan-depan tu. Saya di antara mereka yang percaya, just do your job. Orang ramai tahulah, you are the leader and you are the one behind everything. Nak banyak-banyak nak menunjuk atau nak pergi cari point di depan tu, I am not a believer in that. Sebab saya percaya Tuhan sedang melihat dan bos-bos kita pun bukan bodoh. Dia orang pun tahu, mereka sedang melihat. They know how to evaluate an organisation. So remember, you can lead from behind. Tak perlu pun ada dalam semua gambar yang muncul pada hari itu untuk aktiviti itu. Ya? Biarlah gambar anak-anak buah kita yang ada di dalam tu. You stay behind. That is my philosophy lah. Falsafah saya. Dan akhir sekali, internal mentoring program. Yang dah lama, latih yang muda. So that also helps in talent development. So kalau semua perkara ni berlaku, seorang untuk bina kepimpinan dan pengurusan yang terpuji, saya rasa seseorang accidental manager pun boleh menyerlah. Dia tak boleh lari daripada nombor 1 tu, continuous learning. Okay, next slide please. So tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa, kita boleh dapat ilmu daripada pelbagai sumber. Termasuklah di antara buku, makalah, jurnal dan sebagainya, bacaan-bacaan kita. Atau maupun dengan sembang profesional dengan rakan-rakan. Satu lagi konsep yang saya bincang semalam, bila jumpa Dr. Jack Chow ni, ialah tentang wait time. Di mana bila kita bagi satu tugas, setengah orang dia buat dengan cepat, setengah orang dia perlukan masa. Dalam pengurusan kita panggil itu wait time. Dan saya di antara, bila saya tahu tentang konsep ini, saya mula mengamalkan sejak tahun 2007. 2007-2008, saya ada beberapa orang muda yang bertugas bersama saya dekat bahagian dasar dan hubungan antarabangsa. Very young. Umur semua kurang daripada 30. Saya gunakan konsep wait time. Guide them, coach them, dan bagi masa untuk nak deliver something. So tuan-tuan dan puan-puan, remember, reading is thinking. It is easier to build strong children than to fix broken adults. And foremost, always be positive, positive, positive. Remember, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya pada hari ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Dato' atas sesi snippet tadi yang sungguh bermakna dan boleh memberi inspirasi serta panduan kepada kami semua para pendidik. Kesimpulannya, dengan mempraktikkan beberapa prinsip-prinsip dan kemahiran-kemahiran tertentu, seorang akan dapat menjadi pemimpin yang baik dan menjadi seorang ketua dan yang efektif dalam mengelola kumpulan atau mencapai tujuan bersama. Semoga kita terus mengorak langkah mencari ilmu untuk menjadi pendidik yang berinovasi, berwawasan, dan berilmu demi murid-murid kita. Terima kasih sekali lagi Dato' Mahendra di atas sesi perkongsian tadi. Tanpa membuang masa, kita akan teruskan dengan sesi kita pada hari ini. Sekali lagi, pada para peserta yang baru bersama dengan kami, selamat petang dan selamat sejahtera. Salam Malaysia Madani. Salam anak baik lagi cerdik. Salam Sabah Maju Jaya. Salam sepakat Sabah hebat. Salam Dare to Change dari PPD Kota Kinabalu. Salam CDL Cikgu Mita Tabang. Kepada yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin, pengasas CDL, penceramah jemputan mingguan kita Datuk Dr. Mahendra Singh, penceramah CDL siri ke-49, Cikgu Halsen Justin, Puan Elsie Sharon Giluk, Koordinator CDL Cikgu Mita Tabang, para pengetua dan guru besar, para pendidik dan guru-guru di seluruh Sabah khasnya, dan yang sudi bersama dengan kami dari seluruh pelosok Malaysia. Saya Ezlin Laduni dari SK Timbuaranau akan menjadi moderator Anda pada petang ini.
Selamat bertemu sekali lagi dalam sesi CDL siri ke-49. Hashtag Cegu Mita Tabang yang juga bermakna Cegu Bantu Cegu. Dan untuk pengetahuan, Mita Tabang adalah bahasa suku kaum etnik Sabah. Ini adalah satu sesi perkongsian ilmu yang dijalankan secara bersiri menerusi siri hands-on online session. Tuan-tuan dan puan-puan, para pendidik sekalian, objektif CDL hands-on ialah berkongsi ilmu dan kemahiran, membangunkan kompetensi guru, meningkatkan keupayaan dan membina jalinan dan jaringan berterusan. Cikgu-cikgu boleh scan QR code dalam paparan untuk join dalam grup Telegram atau portal rasmi CDL, dan di sini Anda akan dapat maklumat terkini tentang siri perkongsian yang terbaru daripada CDL. Seterusnya, saya mengambil kesempatan ini untuk memperkenalkan penceramah CDL siri 49, Cikgu Halsen Justin, penolong kanan pentadbiran dari SK Timbuara Ranau, yang akan membuat perkongsian dengan kita pada petang ini. Berikut saya bacakan biodata Cikgu Halsen Justin. Beliau berpengalaman mengajar selama 10 tahun, mendapat anugerah guru adiwira tahun 2023, PPD Ranau, merupakan jurulatih inovasi penyelidikan dan kajian tindakan pejabat pendidikan daerah Ranau, dan menjadi jurulatih kajian tindakan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Baiklah, dalam CDL Hands-on Online Session Sabah pada siri ke-49 hari ini, Cikgu Halsen akan membuat perkongsian yang bertajuk Model Smart, Langkah Mudah Pembinaan Inovasi dan Amalan Terbaik. Sepanjang perkongsian ini, cikgu-cikgu boleh teruskan saja bertanya jika ada kemusykilan, dan dipersilakan menaik persoalan Anda dalam ruangan chat. Saya akan membacakan soalan Anda bila ada ruang dan peluang. Kita teruskan. Dipersilakan Cikgu Halsen Justin untuk memberikan perkongsian. Silakan Cikgu. Baiklah, terima kasih kepada moderator kita pada petang ini, Cikgu Edzlin daripada SK Timbuara Ranau. Pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada CDL yang telah menjadikan platform yang sangat dan begitu baik untuk guru-guru dan para pendidik, bukan saja di Sabah tetapi di seluruh Malaysia. Kita dapat berfungsi, saling membantu, dan saling memberikan pendapat. Dan saya percaya platform ini akan dapat memberikan banyak input dan memberikan inspirasi kepada guru-guru. Terima kasih sekali lagi kepada panel C yang merupakan tulang belakang ataupun membantu kami khusus di dalam persiapan CDL pada hari ini. Jadi saya juga ingin mengalung-alungkan kebersamaan semua rekan-rekan pendidik daripada seluruh pelosok negeri Sabah dan juga Malaysia. Terima kasih karena hadir pada petang ini. Dan pada petang ini saya akan bawakan CDL Hands-on Online Session mengenai sebuah modul, yaitu modul SMART. Di mana modul SMART ini merupakan langkah mudah pembinaan inovasi dan amalan terbaik. Oke, berikut merupakan sedikit biodata tentang saya. Nama saya Cikgu Halsen Justin dari Kampung Poreng Ranau. Saya merupakan PSMP ambilan 2008 bagi matematik dan bahasa Inggris di IPG Kampus Gaya, Kota Kinabalu. Dan sekarang saya sedang melanjutkan ijazah kedoktoran di Universiti Kebangsaan Malaysia. Saya bertugas di SK Nalapak 2013, SK Kirokot Ranau 2014 hingga 2022, di SK Seminandik Ranau 2022 hingga 2023, dan kini saya bertugas di SK Timbuara Ranau. Berikut saya sertakan juga akun media sosial saya, TikTok, Facebook, dan YouTube. Di sini saya meletakkan beberapa pendekatan pembelajaran dan inovasi. Guru-guru yang mau melihat boleh mengunjungi platform sosial media yang saya sediakan, dan jangan lupa subscribe. Terima kasih cikgu-cikgu. Baiklah, jadi sebelum kita masuk lebih dalam lagi tentang apakah itu modul SMART, saya ingin mengadakan sedikit ice breaking bersama guru-guru semua. Jadi mungkin guru-guru boleh ambil waktu untuk scan ini, dan saya akan paparkan. Boleh scan
Kalau sudah scan, boleh berikan respon di chat. Oke, guru-guru yang sudah scan QR code ini boleh menjawab beberapa soalan yang terdapat di dalam. Oke, kini saya akan paparkan tentang beberapa soalan yang telah dijawab oleh guru-guru. Nah, terima kasih atas respon guru-guru, di mana di sini soalan yang pertama kita dapat lihat adalah apakah Anda pernah menghasilkan inovasi bagi membantu murid Anda? 83% daripada guru-guru yang hadir pada petang ini menjawab ya, manakala ada 17% guru-guru menjawab tidak. Oke, terima kasih untuk respon kedua. Mari kita lihat soalan yang kedua. Oke, baiklah. Apakah Anda sukar membuat inovasi dan amalan terbaik di dalam kelas? Oke, kita dapat melihat ada yang kurang pasti, ada yang ya, dan ada yang tidak. Oke, terima kasih untuk respon. Seterusnya, mengapa guru harus membuat inovasi? Untuk mencapai objektif dan syok. Apa yang syok ini, Cego? Oke, terima kasih guru-guru untuk respon. Jadi ini merupakan beberapa persoalan tentang uh, justifikasi ataupun kepentingan modul SMART ini. Di mana pertama, saya ingin melihat bagaimana respon guru-guru. Adakah guru-guru pernah menghasilkan inovasi? Adakah guru-guru pernah sukar untuk membuat inovasi? Dan apakah tujuan untuk kita membuat inovasi? Terima kasih guru-guru. Sudah ada beberapa yang telah menambah untuk menambahkan dan membaiki kelemahan. Terima kasih untuk respon guru-guru yang sangat baik pada petang ini. Baiklah, juga kita perhatikan di dalam Keratan Akbar pada tahun lepas, di mana inovasi dan inisiatif guru-guru yang dihasilkan oleh guru-guru ini diberikan perhatian oleh Kementerian Pendidikan. Di mana kita dapat lihat, saya dapat meneliti daripada Keratan Akbar ini terdapat 3 hal yang utama dibincangkan. Pertama adalah bagaimana inovasi itu disarankan dan disokong untuk disebarluaskan ke sekolah lain. Jadi rekan-rekan guru, penyebarluasan di dalam inovasi ini sangat penting. Di mana kita dapat inovasi itu bukan hanya boleh digunakan di sekolah saja, sekolah kita, tetapi inovasi yang dihasilkan ini boleh disebarluaskan. Bukan saja di Kementerian Pendidikan, namun di kementerian lain yang berkaitan. Nah, yang kedua, cost-nya tidak tinggi selain mengambil masa cepat dan pendekatan yang mudah. Nah, kalau kita lihat di sini, inovasi yang dihasilkan oleh guru-guru kebanyakannya tidak mengambil kos yang tinggi. Nah, di sini kita dapat melihat bagaimana inovasi yang dihasilkan oleh guru-guru ini akan memberikan impact yang besar kepada pembelajaran murid-murid dalam kelas. Oke, seterusnya yang terakhir bagi dalam Keratan Akbar ini membincangkan tentang bagaimana kita akan dapat bersaing bukan saja di peringkat negeri, di peringkat kebangsaan, tetapi juga kita mulai bersaing di peringkat dunia ataupun secara global. Nah, berikut disokong melalui peruntukan 70,5 billion, di mana ini akan tujuannya adalah untuk memperkasakan semula pendidikan negara selepas fase PKP yang telah kita lalui beberapa ketika, di mana Menteri Pendidikan kita yaitu telah menyarankan ada 7 teras utama Kementerian Pendidikan Malaysia, yaitu isu keciciran pembelajaran, kebajikan guru, komunikasi antara kementerian dan sekolah, isu kemiskinan multidimensi, penekanan aspek karama insania, menaik taraf sekolah adab, dan juga meningkatkan pendigitalan di dalam pendidikan. Nah, jadi peruntukan yang begitu besar diberikan oleh kerajaan khusus untuk KPM ini menunjukkan betapa kerajaan sangat serius dan menitik beratkan tentang kepentingan pendidikan dalam kalangan anak-anak kita. Ini juga disokong melalui, kalau kita melihat kepada Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025, di mana di dalam bab 6 berbicara tentang transformasi kementerian, di mana ditekankan dalam ICT dalam pendidikan, di mana kita sekarang ini sedang berada dalam gelombang yang ketiga, di mana mengekalkan penggunaan inovatif seluruh sistem.
Jadi rekan-rekan guru yang hadir pada petang ini, saya percaya kita merupakan guru-guru yang sudah biasa melakukan inovasi dan mungkin yang ada sedang berjinak-jinak dalam dunia inovasi. Jadi saya ucapkan sekali lagi saya bersenang tahniah karena kehadiran Anda pada petang ini dalam merupakan keputusan yang tepat untuk kita saling berfungsi, untuk saling memberikan inspirasi bagaimana untuk meningkatkan pendidikan negara kita di Malaysia secara khususnya. Baiklah, berikut merupakan modul SMART yang telah saya hasilkan untuk makluman guru-guru. Modul SMART ini merupakan sebuah buku yang saya tulis, di mana ini merupakan langkah mudah pembinaan inovasi dan amalan terbaik di dalam kelas. Rekan-rekan guru boleh mendapatkan buku ini di Amazon, di mana dijual menggunakan Kindle e-book dan juga ada juga paperback dengan harga 3 hingga 5 US dollar. Jadi kalau kita lihat di dalam mata uang Malaysia sekitar 15 ringgit sehingga ke 25 ringgit. Jadi terima kasih untuk sokongan guru-guru dan guru-guru yang boleh mendapatkan mahu mendapatkan insight ataupun lebih mendalam lagi mengenai modul SMART ini boleh dapatkan buku saya di platform ini. Nah, pada petang ini saya akan fokus kepada beberapa perkara. Saya akan ambil beberapa perkara yang penting daripada buku ini. Saya coba rumuskan kepada perincian yang sangat sederhana dan mudah dimengerti agar guru-guru dapat sesuatu daripada pengungsian pada petang ini. Berikut merupakan smart modules yang telah saya hasilkan di mana easy steps to build innovation and best practices in education. Jadi berikut guru-guru boleh melihat sedikit rumusan atau peringkasan yang telah saya hasilkan, di mana ini akan membantu guru-guru untuk membina inovasi dengan cara yang sangat mudah dan berkesan di dalam kelas. Baiklah, modul SMART berkesan. Sekarang ini saya ingin mengkongsikan beberapa penyemberluasan yang telah saya lakukan di dalam modul SMART ini. Dan sebentar saya akan kongsikan juga beberapa evidence kejayaan di mana telah menggunakan modul SMART. Baiklah, saya sudah menyebar luas modul SMART ini sehingga ke peringkat antarabangsa di mana saya membuat perkongsian sewaktu Teacher in Change, di mana ini merupakan perkongsian secara Zoom dan online, di mana terdapat daripada 50 buah negara, antaranya Macedonia, Korea, England, Japan, ada bersama-sama di dalam platform ini, di mana saya dapat kongsikan sedikit tentang modul SMART. Selain itu juga di James International School based in India, saya juga kongsikan modul ini bersama dengan murid-murid di sana. Selain itu, di beberapa buah perkongsian di luar negara, dan juga di tempat PPD saya sendiri, PPD Ranau, saya telah kongsikan kepada semua kota-kota bidang sains dan matematik di sekolah-sekolah menengah daerah Ranau, dan juga ke sekolah saya sendiri di SK Timbua, dan seterusnya ke beberapa buah sekolah di sekitar daerah Ranau. Saya merupakan pembicara ataupun penceramah bagi modul ini, di mana saya dijemput untuk mengongsikan modul dan seterusnya. Di akhir ceramah itu kami akan mengadakan bengkel, di mana guru-guru akan mengaplikasikan apa yang telah dikongsikan. Izinkan saya untuk kongsikan beberapa evidence kejayaan menggunakan model SMART. Berikut merupakan kejayaan bagi murid-murid saya di SK Kirokot, di mana telah menjadi johan pertandingan antar secara antarabangsa, mendapatkan pingat-pingat dan anugerah-anugerah khas. Berikut tahun lepas membawa anak-anak murid mewakili Malaysia International Science and Invention Fair (ISIF) di Bali, Indonesia. Seterusnya mendapat sedikit anugerah daripada Ketua Menteri bersama dengan mantan pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sabah dan mantan pegawai pendidikan daerah Ranau, dan juga SK Kirkot muncul juara Kanibal KIK
peringkat kebangsaan KIKPK, dan modul smart ini juga saya kongsikan ada platform secara dalam talian, yaitu dikeluarkan oleh majalah penerangan, dan berikut merupakan beberapa kereta akhbar digital, dan saya juga kongsikan di dalam persidangan pendidik negeri Sabah kali yang pertama. Baiklah, kita akan terus langsung kepada amalan yang terbaik. Jadi amalan terbaik, proyek amalan terbaik dalam pembelajaran dan pembelajaran bermaksud penghasilan sesuatu yang kreatif, menarik, dan bermakna dalam pelaksanaan kurikulum. Jadi saya percaya guru-guru yang sudah memberikan respon sebentar tadi sudah pernah menghasilkan sesuatu di dalam kelas yang bersifat kreatif, menarik, dan bermakna. Soalan saya, kenapa kita harus menghasilkan sesuatu yang kreatif, menarik, dan bermakna? Karena kita ingin menyokong pembelajaran murid agar dapat menarik perhatian murid, dan pada akhirnya kita dapat meningkatkan pencapaian murid di dalam kelas. Jadi guru-guru di dalam generasi anak-anak muda, generasi anak-anak murid Gen Z pada ketika ini, mereka merupakan generasi yang sangat terdedah dengan pelbagai teknologi. Jadi guru-guru kita harus catch up dengan generasi yang ada pada ketika ini. Jadi kita harus menghasilkan sesuatu untuk kelas kita. Khususnya dalam SKPMG itu, ini merupakan setidak tempat pembelajaran dan pembicaraan, di mana terdapat 6 perkara yang dinilai. Jadi sebagai pentadbir dan guru-guru di sekolah, mungkin kita sudah didedahkan dengan pencerapan guru. Jadi ini merupakan beberapa elemen yang diperhatikan. Nah, jika kita menggunakan modul SMART di dalam kelas, kita akan dapat melihat bagaimana modul SMART ini dapat menyokong kepada guru sebagai perancang, guru sebagai pengawal, guru sebagai pembimbing, guru sebagai pendorong, guru sebagai penilai, dan akhirnya kita akan dapat melihat murid sebagai pembelajar yang aktif. Baiklah rekan-rekan guru, mari kita coba lihat screen yang ada di hadapan sekarang. Kita boleh klik, dan soalan saya, guru-guru boleh nyatakan apakah yang Anda nampak di dalam screen pada ketika ini. Nah, guru-guru boleh scan QR code ini, dan selepas ini saya akan pancarkan antara jawaban-jawaban yang diberikan. Oke, terima kasih guru-guru. Kalau saya berikan sedikit waktu lagi agar guru-guru dapat scan dan berikan respon. Soalan saya mudah saja, apakah yang guru-guru nampak di dalam screen yang tertera? Oke, terima kasih respon guru-guru. Di sini kita dapat melihat ada 4 respon yang telah diberikan. Sebentar tadi saya telah kongsikan ini soalan saya, apakah yang guru-guru nampak pada screen ini? Lalu ada guru-guru yang memberikan respon. Oke, mari kita lihat respon guru-guru
di mana kebanyakan guru-guru mengatakan ada titik hitam, titik dan kertas yang mempunyai hitam di tengah. Jadi terima kasih untuk respon yang telah diberikan guru dan ada yang mengatakan titik. Ya, terima kasih guru-guru. Bulatan hitam, apa lagi? Ruangan dan peluang. Baik, terima kasih untuk respon yang telah diberikan oleh guru-guru. Dan saya telah kongsikan ini di beberapa bos sekolah dan di beberapa persidangan di mana 90% guru-guru ataupun audiens yang hadir akan mengatakan mereka akan melihat titik dan mereka akan melihat titik yang berwarna hitam. Nah, jadi saya sebenarnya sedang menantikan ada guru yang menyatakan tentang mereka bukan hanya dapat melihat ruangan titik hitam kecil itu, tetapi ada yang melihat ruangan putih yang terbentang luas. Dan saya melihat ada beberapa guru yang merespon ruangan titik putih, tahnya, dan terima kasih untuk guru-guru yang menjawab titik hitam. Kedua-dua jawaban tadi tidak salah, namun dari aktiviti yang ringkas kita laksanakan sebentar tadi, itu menunjukkan bagaimana kita dapat melihat anak murid kita sendiri, bagaimana kita dapat menilai anak-anak murid kita. Kadang-kadang apabila kita melihat murid kita itu seseorang yang tidak dapat boleh membaca, lalu kita akan label, kita akan cop murid ini tidak pandai membaca. Namun mari kita pada hari ini rekan-rekan guru kita mulai melihat murid kita ini memiliki satu potensi yang besar seperti mana ruangan putih yang kita lihat di hadapan. Di mana anak-anak murid kita memiliki potensi yang begitu besar dan mereka memiliki satu quality yang begitu besar dalam diri mereka. Dan saya percaya pada petang ini kita telah dapatkan satu inspirasi di mana kita tidak hanya melihat kelemahan murid kita, tetapi kita melihat dari kelemahan murid itu kita akan dapat melihat sesuatu, menggunakan kelemahan murid itu untuk menjadikan satu kelebihan buat guru-guru, di mana kelebihan ini akan membantu murid kita meningkatkan lagi pencapaian mereka di dalam pembelajaran. Dan seterusnya, berikut merupakan satu frasa yang sangat luar biasa. Dikatakan bahwa innovation is not about why, it's about why not. Nah, kadang-kadang jika guru itu diminta atau disuruh pentadbir di sekolah, oke, guru kamu harus buat inovasi. Kamu harus membuat inovasi. Namun apa yang terjadi, guru itu sering katakan, kenapa saya JB? Kenapa saya PK? Kenapa saya? Nah, jadi guru-guru, mari kita tidak lagi mau katakan kenapa, tapi kita akan katakan why not? Kenapa tidak? Nah, begitu demikian guru. Jadi kita akan memiliki satu semangat yang baru melakukan inovasi di dalam kelas. Jadi, baiklah, pada hari ini saya ingin kongsikan daripada buku dan modul yang telah saya hasilkan itu saya sudah ringkaskan agar guru-guru pada petang ini akan memahami lebih mudah tentang apa yang disampaikan oleh modul yang saya hasilkan. Dan jika guru-guru mau mendapatkan insight ataupun penerangan yang lebih lagi, boleh melanggan pada buku saya. Dan terima kasih kepada guru-guru. Jadi ini merupakan tips pelaksanaan mudah proyek amalan terbaik dan pembinaan inovasi. Jadi ini telah saya hasilkan bersama pengalaman-pengalaman mengikuti beberapa seri pertandingan inovasi, perkongsian inovasi, baik di peringkat daerah, negeri, kebangsaan, dan antara bangsa. Lalu saya mulai mencari apakah formula yang sangat mudah dan ringkas agar guru-guru dapat menjadikan ini sebagai satu panduan kepada guru-guru agar guru-guru dapat membina inovasi dan amalan terbaik di dalam kelas. Baik, apa itu model SMART? Yang pertama, S yang pertama adalah scan, di mana di dalam S yang pertama ini kita akan mulai mengenal pasti masalah murid. Nah, jadi seringkali apa yang guru harus lakukan adalah kita akan mulai melihat kepada lembaran kerja dan kita juga melakukan pemerhatian di dalam kelas.
Jadi saya percaya guru-guru seringkali melakukan hal ini namun kita tidak sadar. Nah, guru-guru yang sudah memiliki pengalaman mengajar 10 tahun ke atas, mereka sudah sangat masak dengan cara ini. Mereka mulai memerhatikan setiap kali murid itu masuk ke dalam kelas, kita boleh scan, kita boleh mengenal pasti masalah murid itu bukan saja daripada tingkah laku mereka, disiplin mereka, tetapi lebih kepada pembelajaran mereka yang menggunakan lembaran kerja dan apa juga aktiviti yang dirancang oleh guru-guru di dalam kelas. Jadi S yang pertama adalah scan. Nah, jadi selepas ini guru-guru, selepas saya bentangkan modul SMART ini, kita akan bedakan sedikit bengkel hands-on menggunakan kelima-lima langkah ini, bagaimana kita boleh scan murid kita dan sebagainya. Seterusnya, M yang kedua adalah measure. Nah, jadi setelah kita scan ataupun kenal pasti masalah murid tadi, kita akan mulai mengukur dan menilai penguasaan murid kita. Lalu di sini kita akan mulai menggunakan alat pengukuran seperti ujian pra, ujian pos, dan temu bual. Kita juga akan melaksanakan soal selidik. Kita mulai menemu bual guru-guru yang mengajar di kelas itu. Kita mulai menemu bual ibu bapak, menemu bual rekan-rekan mereka di sekeliling. Jadi di sini kita akan mendapatkan data yang sangat penting bagaimana, kenapa, dan bagaimana kita dapat mengukur dan menilai penguasaan murid itu. Jadi melalui modul ini, M yang kedua adalah measure. Jadi guru-guru, saya percaya kita seringkali melakukan pengukuran dan penilaian atas penguasaan murid. Nah, setelah kita scan, kita akan measure. Seterusnya, kita akan melaksanakan langkah yang ketiga, yaitu analisis. Jadi setelah kita melaksanakan mengenal pasti, kita setelah scan murid-murid, pasti kita akan mengukur pencapaian murid-murid dan akhirnya kita akan coba menganalisis apakah sebenarnya yang menjadi kekuatan dan kelemahan. Jadi di sini saya sudah catatkan ada 3 hal, yaitu tentang murid, guru, dan bahan. Seringkali apabila kita mulai menganalisis kekuatan dan kelemahan, kita mulai melihat memfokuskan hanya kepada murid saja. Nah, seringkali kita mulai melihat kepada murid. Oh, murid ini tidak boleh membaca karena murid ini begini. Murid ini tidak boleh menulis karena murid ini begini. Murid ini tidak boleh mengira karena murid ini begini. Jadi guru-guru, kita bukan hanya melihat kepada kekuatan dan kelemahan murid saja, namun di peringkat analisis ini kita coba memerhatikan apakah kekuatan dan kelemahan kita sebagai seorang guru, sebagai seorang pendidik dalam kelas. Selain daripada diri kita juga mulai menilai kekuatan dan kelemahan bahan yang kita gunakan di dalam kelas. Jadi seringkali apa yang kita lakukan adalah kita melihat kepada murid kita, tetapi kita mulai melihat secara holistik yang terjadi dalam kelas, yaitu guru itu sendiri dan juga bahan. Baiklah, setelah kita scan, kita measure, dan akhirnya analisis. Seterusnya, yang keempat yang harus kita lakukan adalah run. R yaitu run, di mana run ini adalah tentang membina proyek berdasarkan keperluan dan objektif yang ingin dicapai. Seringkali apa yang terjadi, guru-guru sudah hampir 90% orang guru akan melaksanakan scan, akan melaksanakan measure, akan melaksanakan analisis. Namun ke peringkat yang keempat ini, yaitu run, amat sedikit guru-guru yang membina proyek untuk keperluan dan objektif yang ingin dicapai. Jadi berdasarkan model SMART ini akan sangat membantu guru-guru bagaimana untuk menghasilkan inovasi berdasarkan keperluan dan objektif yang ingin dicapai berdasarkan scanning, berdasarkan measure, dan juga analisis yang kita lakukan sebentar tadi. Baiklah, seterusnya yang kelima dan yang terakhir, di mana bagi T ini merupakan trial, di mana setelah kita hasilkan proyek itu, kita akan coba uji coba dan kita akan mudah menyebarluaskan, kita coba mengongsikan hasil inovasi kepada murid-murid lain, guru-guru, dan di sekolah-sekolah lain. Dan jika berkesempatan kita boleh sebarluaskan kepada kementerian-kementerian yang lain. Jadi di sekolah saya SK Timboa kami sudah mulai mengungsikan inovasi yang dihasilkan oleh guru-guru bukan sahaja terhad kepada Kementerian Pendidikan tetapi juga kepada Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan juga Kementerian Kesehatan. Jadi
Ini merupakan sesuatu yang baru bagi kami, bagaimana kami sangat uh, bersemangat untuk kongsikan hasil inovasi kepada murid, guru-guru dan juga sekolah dan juga kementerian-kementerian yang lain. Nah, jadi di dalam modul smart ini ada 5 langkah mudah untuk bagaimana kita hasilkan. Yang pertama adalah scanning, kita measure, kita mengukur, kita melaksanakan analisis, kita melaksanakan run, kita akan mulai membina proyek inovasi, dan yang terakhir kita akan coba kongsikan inovasi kita. Nah, jadi ini merupakan langkah yang sangat mudah bagaimana guru-guru apabila langkah-langkah ini diaplikasikan di dalam kelas, saya percaya guru-guru sudah ada satu gambaran yang jelas bagaimana untuk menghasilkan inovasi di dalam kelas. Jadi kita tidak sudah teraba-raba mencari ide ataupun formula yang khusus bagaimana kita mulai mau menghasilkan. Jadi dengan model smart ini, saya dapat melihat melalui beberapa seri pengungsian soal selidik, temu bual bersama dengan rekan-rekan guru, mereka sangat berpuas hati, mereka sangat menyokong satu respon yang positif dari guru-guru bagaimana model smart ini dapat membantu mereka, memberikan ide, memberikan inspirasi kepada guru-guru untuk menghasilkan inovasi. Baiklah, sekarang kita akan masuk ke dalam bengkel hands-on, di mana di dalam bengkel ini guru-guru akan bersama-sama mengikuti 5 langkah itu tadi, di mana saya akan tunjukkan ada satu hasil kerja murid, dan guru-guru akan berikan respon secara interaktif. Ada QR code yang saya akan kongsikan, di mana guru-guru akan memberikan apakah analisis ataupun kenal pasti masalah terhadap masalah murid yang akan saya paparan sebentar lagi. Oke, baiklah guru-guru. Nah, di sini merupakan contoh hasil kerja murid, di mana ini merupakan kemahiran numerasi asas nomor 1 hingga 10. Jadi saya sengaja memilih lembaran kerja yang sangat mudah agar guru-guru dapat mulai melihat bahwa inovasi yang dihasilkan bukan berarti kita mau menyelesaikan masalah sebuah negara. Namun inovasi yang dihasilkan ini sangat penting untuk kita dapat membantu dan dapat menyelesaikan isu-isu yang begitu kecil dalam kelas seperti nomor 1 hingga 10 saja. Jadi guru-guru boleh scan pada dorongan QR code ini, dan saya akan paparkan beberapa pengungsian telah yang guru-guru berikan. Baiklah, terima kasih respon guru-guru. Di dalam langkah yang pertama kita sedang melakukan scan. Kita mau mengenal pasti apa sebenarnya menjadi masalah bagi murid ini. Terima kasih kepada guru-guru yang telah memberikan respon, di mana guru-guru menyatakan melalui lembaran kerja ini guru-guru mengenal pasti bahwa murid gagal menguasai asas numerasi. Yang kedua, murid tidak mengenal nomor. Jadi guru-guru boleh berikan respon. Yang belum sempat scan boleh scan. Murid tidak kenal nomor 1 hingga 10. Oke, terbaik Cegu. Ya, kalau kita lihat di dalam lembaran kerja ini, murid itu 1, 3, 4, 7, 6. Dan akhirnya ada ruangan kosong yang dibiarkan kosong. Ada lagi respon dari guru-guru yang lain sebelum kita ke langkah yang seterusnya. Jadi langkah yang pertama ini di dalam scanning, kita memerhatikan lembaran kerja yang dihasilkan oleh murid. Telah dijawab oleh murid. Jadi guru-guru akan mulai memberikan penanda, sebenarnya tulisan murid juga mempengaruhi. Betul. Kalau kita lihat nomor-nomor yang dihasilkan ataupun ditulis dengan cara yang salah dan tidak tersusun sebagainya.
Murid tidak hafal nomor. Terima kasih, Cikgu. Tambah, Cikgu. Oke, Cikgu boleh tambah. Oke, murid lemah kemahiran moto halus. Baiklah, ada lagi? Oke, belum belajar konsep nomor, betul Cikgu. Murid tidak hafal nomor. Murid tidak kenal nomor 1 hingga 10, tulisan murid. Murid belum tahu konsep nomor. Murid tidak mengenal nomor. Murid lemah kemahiran moto halus. Murid gagal menguasai asas numerasi. Baiklah, terima kasih untuk guru-guru yang sangat spotting pada petang ini. Demikian kita laksanakan langkah yang pertama. Ada juga tambahan daripada guru-guru di mana murid tidak paham arahan soalan. Betul, Cikgu? Karena tujuan di sini untuk mengenal nomor 1 hingga 10, betul? Murid tidak paham arahan soalan. Psikomotor murid belum begitu baik. Asas nomor yang diajar banyak. Betul, Cikgu? Kurang latihan. Ya, baiklah. Terima kasih untuk respon guru-guru. Uh, kita sudah selesai dengan step yang pertama, yaitu kita scan. Di mana saya dapat melihat guru-guru kita nih memiliki pengetahuan yang sangat luas, pengalaman yang sangat luas di dalam pengajaran dan pembelajaran. Di mana apabila kita melihat lembaran kerja yang murid dihasilkan ataupun lembaran kerja yang telah disiapkan oleh murid, kita dengan mudah dapat mengenal pasti apakah masalah-masalah yang dihadapi ataupun isu-isu penting yang harus diberikan perhatian oleh guru-guru agar kita dapat membantu murid ini. Seterusnya, setelah siap dengan scan tadi, kita akan mulai mengukur. Jadi pengukuran ini akan menjadi evidence bagi menyokong pencapaian murid. Jadi guru-guru boleh melaksanakan setelah melihat murid kita mengalami masalah dari segi asas nomor, psikomotor murid, murid tidak paham konsep asas dan sebagainya, akhirnya guru boleh melaksanakan ujian diagnostik. Di mana ini akan mulai menjadi satu ukuran dan evidence bagi penyokong pencapaian murid. Kita mulai melihat sebenarnya sejauh manakah murid kita ini dapat menguasai satu-satunya kemahiran tersebut. Jadi kita boleh menggunakan cara pengukuran yang sangat mudah. Kita berikan mungkin murid beberapa soalan yang sangat mudah yang menjurus kepada soalan ataupun kemahiran-kemahiran yang telah kita lihat sebentar tadi. Baiklah, setelah kita scan masalah murid tadi, kita akan mulai mengukur dan akhirnya kita akan mulai melakukan analisis. Nah, jadi tadi seperti yang saya kongsikan, kita bukan hanya melihat kepada uh, murid itu sendiri, tetapi kita mulai melihat kepada apakah sebenarnya menjadi kekuatan dan kelemahan bagi guru, yaitu diri kita sendiri, dan seterusnya apakah kekuatan dan kelemahan bahan ataupun bahan pembelajaran yang dihasilkan. Jadi di dalam step yang ketiga ini sekali lagi guru-guru boleh scan dan akan boleh kongsikan apa sebenarnya yang menjadi kekuatan dan kelemahan masalah yang telah kita scan sebentar tadi mengenai konsep asas nomor dan juga setelah pengukuran yang telah dilakukan. Kira-kiranya apakah masalah dan analisis yang kita boleh laksanakan. Jadi guru-guru boleh ambil waktu untuk scan. Oke, terima kasih untuk respon guru-guru. Seterusnya saya akan paparkan beberapa respon daripada guru-guru dan guru-guru yang masih belum scan QR code ini boleh scan.
Oke, ada seorang guru yang sudah merespon. Yang pertama, kurang pembelajaran matematik. Saya kongsikan lagi link. Oke, terima kasih respon guru-guru. Sini kita melihat ada 5 respon yang telah diberikan. Yang pertama, kurang pembelajaran matematik. Yang kedua, murid kurang pendedahan mengenai konsep nomor. Yang ketiga, tiada latihan. Yang keempat, kelewatan moto halus. Dan yang kelima, teknik memegang pensel murid yang tidak betul. Baiklah guru-guru, kalau kita perhatikan di dalam respon ini, ada yang berkaitan dengan murid, ada yang berkaitan dengan bahan yang dihasilkan, dan juga jika saya lihat di sini, bagaimana tentang guru? Apa yang boleh kita perhatikan daripada masalah yang dihasilkan? Jika kurang pembelajaran matematik, kelewatan moto halus, murid kurang pendedahan. Adakah ini berkaitan dengan ada mungkin murid-murid kita yang tidak mendapatkan pendidikan prasekolah dan sebagainya, dan tiada latihan, mungkin mereka di rumah. Jadi guru-guru setelah mendapatkan analisis masalah murid ini, guru-guru boleh melihat lebih dalam lagi apa sebenarnya yang menyebabkan murid kurang pembelajaran matematik. Adakah itu disebabkan oleh pengajaran guru? Adakah itu disebabkan oleh murid itu sendiri? Ataupun disebabkan oleh keadaan ataupun budaya pembelajaran di rumah murid-murid? Ataupun ini juga disebabkan oleh faktor-faktor lain seperti penggunaan gadget yang menyebabkan murid-murid tidak berminat ataupun tidak dapat menguasai kemahiran asas nomor seperti mana yang telah kita lihat hasil kerja murid sementara tadi. Baiklah, terima kasih untuk respon guru-guru. Setelah kita melaksanakan analisis seperti mana yang saya telah nyatakan sebentar tadi, kita akan mulai menggali lebih dalam lagi apakah sebenarnya yang menjadi faktor penyumbang kepada permasalahan yang telah kita utarakan ataupun yang telah kita lihat sebentar tadi. Jadi kita mulai menggunakan beberapa tools untuk mendapatkan analisis masalah ini seperti menggunakan peta minda, kita boleh menggunakan sumbang saran bersama dengan guru-guru, dan banyak lagi perkara yang boleh dilaksanakan. Di peringkat sekolah, kita mungkin boleh mengadakan PLC khusus untuk membincangkan tentang analisis bagaimana menyelesaikan ataupun apakah puncak sesuatu pencapaian murid itu berlaku. Kita boleh melaksanakan PLC di peringkat panitia, di peringkat pentadbiran, dan juga di peringkat sekolah. Jadi di sini kita dapat melihat gambaran tentang pencapaian murid secara dialog prestasi yang dilaksanakan. Kita dapat muncul dengan berbagai intervensi yang menarik sesuai dengan permasalahan yang telah dinyatakan sebentar tadi. Baiklah, setelah selesai dengan scan, measure, dan analisis, akhirnya kita akan run. Di mana run ini tentang bagaimana kita membina proyek inovasi. Bagi inovasi ada beberapa cara yang dicadangkan. Kita boleh menghasilkan kaidah, kita boleh menghasilkan teknik, bahkan kita boleh menghasilkan bahan kit untuk mengatasi permasalahan. Yang pertama, dari segi kaidah, untuk mengatasi masalah murid yang tidak menguasai numerasi asas, mungkin kita boleh menggunakan kaidah Lego. Kenapa Lego? Karena Lego itu ada pelbagai bentuk dan juga pelbagai warna, dan ini sangat menyokong dan menarik perhatian murid-murid kepada sesuatu benda yang maujud. Mereka boleh pegang dan akhirnya akan menyokong pembelajaran murid-murid khususnya dalam pelajaran matematik. Jadi seterusnya guru-guru juga boleh menggunakan teknik jari, di mana teknik jari sudah biasa dilaksanakan. Jadi ini merupakan sedikit contoh ataupun ide yang guru-guru boleh lakukan semasa membina proyek inovasi. Dan ide kepada proyek inovasi ini muncul daripada analisis-analisis yang telah kita lakukan sebentar tadi. Dan seterusnya, dari segi bahan, kita boleh hasilkan bahan secara maujud dan juga kita boleh hasilkan bahan secara digital. Atau seperti contoh, kita hasilkan kit magic numbers, di mana di dalam kit ini terdiri daripada card dan permainan-permainan card, dan juga
kita boleh gabung jalinkan beberapa pendekatan yang lain di dalam kit Magic Numbers ini, di mana kita boleh gunakan pelbagai adiwira dan juga seperti Avengers, Spider-Man, itu menjadi sesuatu yang menarik perhatian murid-murid untuk belajar nomor. Seterusnya kita boleh hasilkan juga pembelajaran secara digital seperti e-magic. Nah, maksud dia kita gabungkan perkataan matematik dan magic, e-magic. Jadi di dalam penghasilan bahan proyek inovasi, kita mulai berpikir untuk menghasilkan beberapa nama-nama yang agak catchy dan menarik, seperti yang mana saya sediakan contoh, di mana kita gabungkan perkataan matematik dan magic menjadi e-magic. Jadi di dalam pendekatan secara digital ini, guru-guru boleh menerapkan elemen-elemen magic di dalam pembelajaran matematik secara digital. Jadi saya percaya ini akan memberikan satu pendekatan yang segar, yang baru kepada murid-murid kita di kelas. Mereka bukan terhad saja kepada pendekatan secara maujud, namun sekarang kita sedang menyokong kepada salah satu daripada 7 teras utama KPM, yaitu pendigitalan dalam pendidikan. Jadi guru-guru saya percaya sudah ada banyak guru-guru yang sudah mulai menghasilkan bahan-bahan secara digital untuk menyokong pembelajaran murid. Dan kalau kita lihat di dalam banyak pertandingan-pertandingan inovasi, pertandingan inovasi secara digital, ada begitu banyak pendekatan yang guru boleh gunakan. Dan kini selain daripada pendekatan secara digital, ada satu pendekatan lagi yang kita boleh laksanakan, yaitu menggunakan AI ataupun artificial intelligence atau kecerdasan buatan. Jadi bagaimana guru-guru boleh menggabungkan AI itu di dalam pembinaan inovasi kepada membantu murid-murid kita di dalam kelas. Jadi guru-guru yang berada di luar sana ataupun yang sedang menyaksikan perkongsian secara live pada petang ini, mari kita mulai menghasilkan bahan-bahan yang menarik dalam pembelajaran dan pembudayaan untuk kita dapat menarik perhatian murid-murid, dan akhirnya kita akan dapat membantu meningkatkan pencapaian murid kita. Menggunakan kaidah-kaidah yang menarik, kita gabungkan AI di dalam pembinaan inovasi secara digital, dan ini akan pasti menarik minat murid-murid, karena murid-murid ataupun pelajar-pelajar kita sangat terdedah dengan permainan-permainan online game seperti Mobile Legends, PUBG, Roblox, dan sebagainya. Jadi guru-guru, mari kita coba ambil yang menjadi minat murid kita ini, kita coba terapkan dalam pembelajaran. Menurut saya ini akan dapat membantu meningkatkan minat dan juga pencapaian murid. Seterusnya, setelah kita melaksanakan run, kita akan trial, di mana kita akan mulai mengongsikan inovasi kita, mulakan perkongsian itu di sekolah kita sendiri. Nah, jangan kita mulai kongsikan inovasi ini di luar tanpa sebelum kita kongsikan itu di sekolah kita sendiri. Yang terdekat kita boleh, sekiranya seorang guru matematik, dia mulai kongsikan itu dalam kalangan panitia matematik, kongsikan kepada ketua panitia, dan akhirnya boleh mengadakan PLC sesama guru-guru matematik. Dan setelah itu boleh dibawa kepada panitia yang lain di peringkat sekolah, dan sehingga ke peringkat PPD, peringkat negeri, kebangsaan, dan antar bangsa. Seperti mana yang saya katakan tadi, kita tidak memerlukan ide-ide yang besar untuk menyelesaikan hal-hal yang besar untuk menghasilkan inovasi. Cukup kita melihat hal yang sangat sederhana dan kecil di kelas, seperti mana yang saya kongsikan sebentar tadi, di mana kita boleh mulai menyelesaikan masalah-masalah seperti kemahiran asas nomor yang begitu kecil sekali. Namun apabila pendekatan yang kita hasilkan itu akan memberikan impact yang besar kepada pencapaian murid. Jadi guru-guru, mari kita mulai berinovasi, kita mulai melakukan perubahan di dalam kelas. Kita mulai melaksanakan berbagai pendekatan-pendekatan yang menarik menggunakan modul SMART, di mana kita mulai scan, kita akan measure, kita akan analisis, kita akan run, membina proyek kita, dan akhir sekali kita akan mengongsikan inovasi yang kita hasilkan ataupun trial. Baiklah guru-guru, sebelum kita menutup perkongsian hands-on pada petang ini, saya sudah sediakan ada kuis
Jadi guru-guru yang join kuis ini mau join boleh scan, dan pemenang yang pertama bagi kuis ini saya akan hadiahkan buku modul smart ini secara percuma. Jadi guru-guru sila tulis nama yang betul, uh, berikan kalau boleh nama sekolah ataupun nama daerah. Saya contohnya Halsen dalam kurungan Ranau, supaya nanti saya boleh hubungi guru-guru inilah dimanapun guru-guru ini berada. Jadi guru-guru sudah siap sedia untuk kuis ini. Oke, jadi kuis ini akan banyak tentang modul smart yang dihasilkan. Jadi saya hanya akan memilih seorang pemenang saja pada petang ini untuk saya hadiahkan buku Smart Modules secara percuma. Jadi guru-guru sudah bersedia? Kalau sudah bersedia, boleh berikan respon di dalam chat atau berikan icon. Oke, terima kasih. Ada Cikgu Silin, Claire, sudah bersedia. Siapa lagi? Saya akan mulakan game ataupun kuis ini sebentar lagi. Saya berikan ruangan dan peluang untuk guru-guru bersedia terlebih dahulu. Oke, guru-guru sudah bersedia? Baiklah, kita lihat ada berapa orang peserta sudah di sini. 1, 2, 3, ada 12 orang sudah peserta. Ada yang dari Pitas, PPD Tampin. PPD Tampin dari Semenanjung, kalau tidak silap saya. Terima kasih wakil daripada PPD Tampin. Sudah kita dari Pitas. Ada yang malu-malu mau bagi tahu dari mana ini? Terima kasih PPD Alur Gajah Melaka dapat bersama-sama dengan kami yang jauh di Ranau, Sabah ini. Thank you atas sokongan. Dan dari PPD Tampin, Negeri 9. Terima kasih Cegu, terima kasih Tuan, terima kasih Puan. Kita sudah ada berapa penyertaan? 1, 2, 3, 12, 14 orang. Kita sudah ada 14 orang. Kita tunggu lagi sebentar, saya berikan 1 menit lagi. Mungkin yang tidak sempat scan, saya coba tunjukkan QR code ini sekali lagi. Oke, kita akan bermula 30 saat dari sekarang. Sila bersedia. Baiklah guru-guru, kalau sudah bersedia, boleh berikan reaksi. Berikan emoji. Baiklah guru-guru, kita akan bermula dalam kiraan 3, 2, 1. Ya, selamat menjawab pada guru-guru. Nampaknya kursi Aziz berada di tempat yang pertama sekarang. Silin di tempat yang kedua. Dipintas oleh Ciku Susana. Susana masih di hadapan. Ada baiklah Ciku Susana dan Ciku Silin sudah menyelesaikan soalan. PPD Tampin sedang mengejar repat. Hanya PPD Tampin.
Teruskan menjawab, Cegu. Ada 3 orang lagi yang belum selesai. Baiklah, daripada 16 peserta, 13 orang sudah selesai. 3 orang lagi yang belum selesai. Baiklah, terima kasih tak hanya kepada guru-guru yang sangat sporting pada petang ini sudah memberikan penyertaan komitmen yang terbaik sepanjang sesi ceramah. Sekarang saya akan end quiz ini. Kita akan lihat. Wow, berikan tepukan untuk pemenang kita pada petang ini, Ciku Susana dari SKTR, tempat pertama. Tempat kedua, Cik Selin, dan seterusnya ada Tikok ya, daripada PPD Tampil. Terima kasih atas kerjasama penyertaan. Jadi seperti yang telah dijanjikan, mohon Cegu Susana dari SKTR boleh berhubung dengan saya untuk mendapatkan hadiah Anda. Tak hanya Cegu, tak hanya Cegu, dimanapun Cegu berada, nanti kita akan jumpa nanti. Oke, kepada guru-guru yang lain, jangan kecewa. Sekiranya guru-guru berminat untuk mendapatkan modul ini, boleh hubungi saya secara personal dan saya akan berikan harga kasih sayang, harga rahmah kepada guru-guru. Terima kasih atas komitmen Cegu-Cegu. Oke, seterusnya sebelum mengakhiri modul smart ini, saya ingin bacakan slogan ini. Perubahan bukanlah perubahan, sampailah terjadi suatu perubahan. Kalau kita lihat ada ulat yang berada di belakang, ulat akhirnya menjadi uh, ulat berlencos ini menjadi kepompong dan akhirnya menjadi rama-rama yang cantik dan indah. Jadi seperti kita juga guru-guru, mari kita mulai melakukan inovasi dan melakukan perubahan di dalam kelas. Perubahan itu bukanlah perubahan sampai terjadi suatu perubahan. Jadi mari guru-guru kita mulai melakukan perubahan di dalam kelas sehingga kita dapat melihat perubahan itu terjadi terjadi kepada murid, terjadi kepada guru, dan akhirnya kita akan dapat melihat perubahan yang terjadi kepada sekolah kita. Jadi akhir kata dari saya, terima kasih Konsiko, thank you. Guru-guru boleh hubungi saya di email dan juga nomor telepon yang saya sertakan. Terima kasih atas komitmen guru-guru pada petang ini. Saya sangat berbangga dan terima kasih kepada platform CDL, panel C, untuk CDL Sabah. Terima kasih untuk moderator Cik Ezlin. Terima kasih untuk rekan-rekan guru di seluruh SK Timur Ranau. Terima kasih PPD Ranau. Terima kasih JPN Sabah. Dan terima kasih untuk semua rekan-rekan guru yang bersama-sama pada petang ini. Kita jumpa lagi di ruangan lain pada waktu yang lain. Sekian dari saya. Apa yang terkurang, apa yang terlebih, saya mohon maaf. Sekiranya terdapat persoalan ataupun pertanyaan ataupun memerlukan perkongsian atau bantuan dan sebagainya, guru-guru boleh menghubungi saya di Gmail saya yang tertera dan juga nomor telepon yang saya sertakan. Terima kasih guru-guru. Sampai kita jumpa lagi. Konsiko.
Demikianlah perkongsian Cikgu Halsen yang sangat bermanfaat pada kita semua. Kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Halsen atas sesi hands-on yang sungguh bermakna tadi. Jadi mohon semua guru untuk mengisi maklum balas dan kehadiran melalui link yang telah dikongsikan di ruangan chat. Dan tuan-tuan dan puan-puan, untuk pengetahuan, kita akan adakan siri CDL ini pada setiap hari Kamis pada masa yang akan dimaklumkan. Dan untuk makluman awal, untuk semua para peserta, minggu hadapan kita akan adakan CDL siri ke-50 yang dibentangkan oleh kumpulan dari SK Tim Buaranau, yaitu RPH Pro Plus, yang menerangkan tentang pemerkasaan pendigitalan RPH Pro Plus bagi meningkatkan tahap kualiti penyediaan RPH dan tahap keterapan penghantaraan RPH menggunakan inovasi digital RPH Pro Plus. Jadi, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga, sesi CDL kita sepanjang bulan November adalah berkaitan dengan pemeriksaan SPM 2023, yang mana terdapat perkongsian tips dan teknik-teknik menjawab soalan SPM. Jadi sebarang pemakluman melalui portal dan juga Telegram akan dikongsikan. Sebelum itu, saya menjemput Puan Elsie untuk pembentangan program seterusnya. Oke, terima kasih kepada Cikgu Edzlin, moderator pada hari ini. Tanya kepada Cikgu Halsen ya atas sesi yang sangat menarik. Kami ambil peluang dulu daripada pihak CDL untuk mempromosikan satu lagi siri yang menarik kepada guru-guru, terutamanya yang masih berada di sini ya. Ada satu sesi yang baru yang coba kita lihat di hadapan yang tertera ini. Ya dipanggil bimbingan instruksional CDL. Okay, dan apakah sesi ini ia merupakan satu program yang berfokus kepada sokongan profesional untuk membantu guru melaksanakan pembelajaran bermakna ya dan pembelajaran digital. Program ini dilaksanakan secara talian dan ia adalah satu program yang akan diberi sijil profesional. Coba angkat naik ke atas lagi, Hazrani. Oke, so ini adalah gambaran secara ringkas. Circle di sana, cikgu-cikgu boleh melihat apakah yang akan dikongsikan semasa program tersebut. Dan ini adalah untuk program yang pertama adalah percuma. Dan kalau Anda tengok, jurulatih yang akan mengendalikan sesi ini adalah yang semuanya berwibawa ya. Ada Datuk Dr. Amin, ada Encik Zulkifli, Dr. Mustafa, Dr. Abdul Hadi, Dr. Nur Azza, dan ada panel penasihat seperti yang ada di situ. Jadi saya percaya program ini akan membantu ramai guru-guru jika Anda mengikuti program ini, dan cikgu harus tahu program ini adalah terhad kepada orang-orang yang terawal yang akan mendaftar. Jadi pendaftaran akan dibuka melalui pautan yang ada di bawah tu. Sila scroll naikkan ke atas lagi, Hazwani. Okey, yang ini ya. Jadi kalau boleh yang berada di sini sekarang boleh scan, sebab mungkin selepas ini Anda tidak akan dapat link kepada program tersebut. Jadi yang ingin mengimbas QR code tu bolehlah mengimbas sekarang dan mungkin boleh mendaftar, sebab seperti yang telah dinyatakan oleh pihak penganjur ini, ia adalah terhad kepada bilangan orang yang tertentu sahaja ya. Jadi guru-guru yang berada, masih ada 36 guru termasuk kami yang berada di sini, masih berpeluang untuk orang pertama mungkin yang mendaftar ya. Dan saya berharap bahawa cikgu-cikgu sudah scan tadi di awal tu ada
Cikgu Edzlin sharekan link ke Telegram. Jika Anda berada dalam link Telegram CDL, bahan ini juga akan dikongsikan. Dan jika sudah scan, mohon agar cikgu-cikgu boleh kongsikan juga kepada rakan-rakan guru di sekolah masing-masing ya, yang mungkin tidak berpeluang untuk bersama dengan kita pada hari ini. Oke, jadi yang paling penting ia dikendalikan oleh jurulatih-jurulatih yang terkenal dan ia adalah bersijil ya. Dan sijil itu penting untuk kita guru untuk pergi ke tahap yang seterusnya, yang memohon GC atau pergi ke tahap yang lebih tinggi. Oke, saya kembalikan semula kepada moderator kalau untuk sesi bergambar. Silakan Cikgu Edzlin. Terima kasih Puan Elsie. Jadi sebelum kita bersurai, kita ada sesi bergambar untuk kenang-kenangan dan juga bukti kehadiran. Diminta semua yang hadir pada hari ini untuk on camera dan senyum, kita akan bergambar. Dipersilakan Cikgu Hazwani untuk mengambil gambar. Ya, cikgu-cikgu boleh bersedia dulu. Ada lagi yang mau on camera? Kita tunggu kejap. Oke, saya start ambil gambar ya. Oke, boleh bersedia semua. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Freestyle. 1, 2, 3. Oke. Oke, cikgu. Boleh off camera sudah. Terima kasih Cikgu Hazwani. Kita jumpa lagi di sesi akan datang, di CDL akan datang. Selamat berehat semua. Terima kasih karena telah menyertai CDL seri ke-49 pada hari ini. Jumpa lagi minggu depan.